Pha Na Lis, puas tab kuv tau hais yuam kev tsis ncaj ncees rau koj lawm? Cov dib ntawd nws yeej yog koj li, kuv muab no ntxiv rau koj. Es kuv thov txim na. Tsis ua li cas txiv ntxawm, vim peb yog ib tsev neeg xwb. A Na Lis, kuv tus tub tab tom mus kawm ntawv high school, kuv thov qiv me ntsis nyiaj puas tau? Tsis tau, yog qiv nyiaj rau nws ces nws yeej coj mus ua si xwb. Kuv tseem muaj chaw siv nyiaj me ntsis, ntshe kuv yuav qiv tsis tau rau koj. Qhov nyuag me me li no xwb koj txawm yuav tsis kam pab kuv li. Koj puas nco tau koj niam thiab koj txiv lawv txom nyem twb yog muab kuv lawv thiaj tau noj tau haus, tam sim no kuv muaj teeb meem lawm koj txawm yuav tsis kam pab kuv ib qho me me li. Muaj ib hnub twg kuv yeej yuav ua pauj rov qab xwb, koj tos saib mus na. Koj pab nqa mus rau nws os. Eb, Nuj Ci, mloog kuv hais tso. Koj tsis txhob xav yuam kev mas, qhov tseeb tij laug Na Lis yog ib tug neeg zoo heev li hos. Nquag kawg li, tij laug muab qhov nyiaj no rau koj tau kawm ntawv na. Kav tsij rau siab kawm ntawv os. Khaws cov nyiaj no kom zoo rau koj coj mus kawm ntawv na, tsis tau pub rau koj txiv paub os. Tsam ib me ntsis koj txiv muab coj mus ua si tas lawm. Ua tsaug tij laug Na Lis. Tsis ua li cas li os, mam li kawm ntawv tij laug mus lawm na. Koj ntsia mas, tij laug Na Lis yeej yog ib tug neeg zoo tiag hos. Tsis txhob ntseeg qhov uas yus hnov, yuav tsum ntseeg qhov uas yus pom na.